بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. Вай таханлера дарс: الباب الرابع تفعل. ЙоьалгӀа баб тафаӀала ю. Оцу тафаӀала боху беба маьӀнаш дуьйцур ду вай тахана, Дала мукъалахь. ТафаӀала бохуш йолу баб суласи мазид фи бебех йоьалгӀа баб ю-кх иза. АфӀала дийцина вай, фаӀала дийцина вай, фаӀала дийцина вай. لباب تفعل معان كثيرة. ТафаӀала боху беба дуккха маьӀнаш ду. ХӀинца тафаӀала боху беба дуккха маьӀнаш ду. وأشهرها, церах гӀарадаьлларш хӀинца вай хьахор ду-кх. Дуьххьарлерниг المطاوعة لفعل ду шуна. Оцу тафаӀала боху беба дуьххьарлера маьӀна المطاوعة لفعل. ХӀара фаӀала боху баб юй, цуьнан мутӀоваӀат маьӀна ду. МутӀоваӀат, возвратное значение олий ю цхьаболчара. А вуьшта покорность, послушность иштта маьӀна хуьлу шуна. МуьтӀахь хилар, бохучуьнга ладугӀар бохуш долу маьӀна ду цуьнан. فإن كان فعل, фаӀала боху баб елахь, متعديا إلى مفعول واحد. МутаӀадди елахь цхьана мафӀулега. Цхьа мафӀул волуш мутаӀадди елахь, أصبح تفعل منه. И тафаӀала боху баб цунах хир ю боху لازما, лазим. Лазим хир ю. ФаӀала бохуш йолу баб мутаӀадди елахь, цхьа мафӀул валахь, вай тафаӀала боху баб тӀеяьккхичи, лазим хир ю иза. Цхьаъ мафӀул волуш. نحو: أدبت محمدا. Ас Мухьаммадан гӀиллакх Ӏамийна. Ас Мухьаммад гӀиллакхе вина, гӀиллакх Ӏамийна бохуш долу маьӀна ду. ХӀара أدب бохуш ерг фаӀала баб ю. ХӀара мутаӀадди ю, цхьа мафӀул ву цуьнан. ХӀинца вай хӀун деш ду? ХӀара أدب бохуш йолу фиӀл тафаӀала баб тӀе юьллу вай. ТафаӀала боху баб тӀейилличи, تأدب محمد, Мухьаммад гӀиллакхе хилла. ХӀинца лазим хили кхунах. ХӀоккхахь мутаӀадди яра иза, цхьа мафӀул волуш. ТӀаккха أدبت محمدا аьлчи, ас Мухьаммадан гӀиллакх Ӏамийна ду, а فتأدب محمد, тӀаккха Мухьаммад гӀиллакхе хилла. ХӀинца вай хӀокху метте хьалаца дезаш дерг хӀун ду? Ши хӀума ду. Уггар хьалхарниг цуьнан мутӀоваӀат маьӀна гучудаккха хаа деза вайна. МутӀоваӀат иза муьтӀахь хилар, бохучун ладугӀар элирий вай, послушность, покорность, иштта маьӀна дара. Хьовсал цуьнан маьӀна. أدبت محمدا аьлчи, ас Мухьаммадан гӀиллакх Ӏамийна аьлча. فتأدب محمد, тӀаккха Мухьаммад гӀиллакхехь хилира. Ас Мухьаммад шена хьоьхуш долу хӀуманна тӀехь, цо и тӀелаьцна-кх лаьций, тӀаккха иза гӀиллакхе хилла. Иза мутӀоваӀат боху маьӀна ду шуна. Ас бохучунна муьтӀахь хилар. Послушность, покорность боху маьӀна ду-кх цуьнан. Кхеташ дуй вай? Иза мутӀоваӀат ду. ШозлагӀа вай гучудаккха дезаш дерг хӀун ду цуьнан? ХӀара йолуш йолу фиӀл мутаӀадди ю цхьа мафӀул волуш. ТӀаккха и цхьа мафӀул волуш йолу мутаӀадди ахь тафаӀала тӀейилличи, лазим ели-кх иза. تأدب محمد, Мухьаммад гӀиллакхехь хилла. Ша гӀиллакхе хилла бохуш долу маьӀна ду. ХӀинца хӀокху меттехь вайна кхин мафӀулун бихӀ цунна тӀе ца тухало. ХӀунда ца тухало? И фиӀл лазим яьлла иза. Лазим хилла-кх иза. Иштта и ши хӀума хьалаца дезаш ду. وإن كان, и ялахь, и фаӀала бохуш йолу баб ялахь, متعديا, мутаӀадди ялахь иза. Переходной и ялахь, إلى مفعولين, шина мафӀулега. Ши мафӀул волуш и ялахьа, أصبح متعديا, иза хир ю боху мутаӀадди. إلى مفعول واحد, цхьана мафӀулега. Ши мафӀул волуш йолу мутаӀадди фиӀл, цунах цхьана мафӀулега ер ю иза. МутаӀадди хир ю, цхьа мафӀул дӀавер ву. ХӀинца нахьву: علمت الطفل الحساب. Ас Ӏамийна беран, ас хьехна боху маьӀна ду шуна. Ас сайна Ӏамош дац, Ӏаллама бохуш йолу фиӀл юй, кхечунна дӀахьоьхуш ду шуна. Кхеташ дуй вай? МуӀаллим дӀахьоьхуш верг ву кхин, Ӏаллама аьлча, Ӏалламту, ас дӀахьехна, ас Ӏамийна аьлча, ас кхечунна Ӏамийна боху маьӀна ду. علمت الطفل, ас Ӏамийна беран, я ас хьехна беран, الحساب, дагардар. Арифметика хьехна. ХӀинца хӀокху меттехь Ӏаллама бохуш йолу фиӀлан ши мафӀул ву. Цхьаъ الطفل ю, шолгӀаниг الحساب ши мафӀул ву. И ши мафӀул волуш волу и фиӀл تفعل баб тӀедаьккхича, تعلم، تعلم الطفل الحساب، فتعلم الطفل الحساب, тӀаккха беро шена дагардан Ӏамийна. Ас беран Ӏамийна дагардар. ТӀаккха فتعلم الطفل الحساب, тӀаккха беро шена дагардар Ӏамийна. ХӀинца ас шена дӀахьоьхуш долу хӀума, оцу беро хӀун дина? Ас шена дӀахьоьхуш долу хӀуманна ас бохург дина, муьтӀахь хилла тӀелаьцна-кх лаьцний цо? Иштта, уггар хьалха и мутӀоваӀат бохург и боху маьӀна ду шуна. Ас беран Ӏамийна аьлчи, فتعلم الطفل الحساب аьлчи, тӀаккха беро шена ас бохург дина. Ас бохург хӀун дара иза? Со цунна Ӏамо гӀерташ волу хӀума цо Ӏамийна-кх, иза мутӀоваӀат маьӀна ду. Послушность, покорность боху маьӀна ду. Цхьаъ и хӀума ду вай гучудаккха дезаш дерг. ШолгӀа хӀун ду? ШолгӀа, فعل бохуш йолу фиӀл мутаӀадди яра ши мафӀул волуш. Ши мафӀул ву-кх: الطفل مفعول به أول، الحساب مفعول به ثاني. تعلم тӀеяьккхинчу хенахь цхьа мафӀул бихӀи бен вац. Иза шолгӀа хӀума хьалаца дезаш ду вай. ТӀаккха цо хӀун гойту? Ши мафӀул волуш волу фиӀл, ши мафӀул волуш йолу переходной фиӀл تفعل тӀеяьлчи лазим хуьлу. ХӀинца вай Ӏаллама, Ӏаллама хилчу хенахь, علم يعلم, муӀаллим олу-кх вай, олий? МуӀаллим мила ву? ДӀахьоьхуш верг. Кхечунна дӀахьоьхуш верг ву. ТӀаккха муӀаллам мила ву? Шена кхечо хьоьхуш верг ву. ХӀинца, масала, цхьамма суна хьоьхуш далахь, со муӀаллам ву-кх, хӀунда аьлча суна хьоьхуш ма ду иза. А хӀинца вай تفعل баб тӀе йоккху, таханлера баб ярий тахана? تعلم، تعلم يتعلم, мутаӀаллим. МутаӀаллим мила ву? Шена Ӏамош верг. Масала, со хӀара Ӏамош вуй, со сайна Ӏамош вуй, со мутаӀаллим ву шуна. А мутаӀаллам мила ву? Ша Ӏамош долу хӀума. ХӀинца хӀара аса Ӏамош долу хӀума мутаӀаллам ду оцу меттехь. Кхеташ дуй вай? Иза уже мутӀоваӀат цо маьӀнайца гойтуш ду иза. ХӀинца تعلم бохучун масдар муха дара? تعلم дарий, تعلما. تعلما бохург хӀун ду? То есть علم бохучун масдар таӀлим дар-кх дарий, таӀлим бохург дӀахьехар. А تعلم бохучун масдар таӀаллумун ду-кх, и бохург Ӏамадар. Уже цо мутӀоваӀат маьӀна гой шуна, сразу хьагойтуш ду. ШолгӀа маьӀна ас-сайрурат ду шуна. Сайрурат вай кхуззалгӀа догӀуш ду-кх, цул хьалха а хьахийра-кх вай. Сайрурат бохург превращение, цхьана хьолера кхечу хьоле валар. Иштта маьӀна дара-кх. نحو: تأهل محمد. تأهل محمد аьлчи, Мухьаммад хилла охӀла долуш, то есть шен семья йолуш, чувирзина иза. Ши, Мухьаммад ша цхьаъ волчуьра мича хьоле ваьлла иза? Дера ваьлла, кхечу хьоле, то есть шен семья йолуш, цхьана хьолера кхечу хьоле ваьлла-кх. أي صار ذا أهل боху маьӀна ду шуна цуьнан. تأهل محمد бохург, صار محمد, и Мухьаммад хилла, ذا أهل, охӀла долуш. صار ذا أهل аьлчи, охӀла долуш хилла. ХӀинца хӀокху меттехь вайна сайрурат хугуш ду. Дуьххьара, масала, зуда ялаеле, цхьана хьолехь ву иза, тӀаккха цул тӀаьхьа уже ши семья йолуш хилча, хьалха лерра хьал ца хуьлу цунна, хуьлий, цхьана хьолера кхечу хьоле ваьлла, сайрурат бохург и боху маьӀна ду шуна. Гуш дуй шуна, сайрурат ду, юха вайна хьагуш дерг تأهل محمد аьлчи лазим ю, юй? Но вай маьӀна лазим ду аьлла, маьӀнан тӀе тидам тӀе бохуьйтийла дац. Цуьнан маьӀна сайрурат ду, а фиӀл ша оцу маьӀнегахь лазим хуьлуш ю. КхоалгӀа маьӀна ат-такаллуф ду шуна. Такаллуф бохург къахьегар ду, цхьа хӀума деза а дезаш къахьегар. هو أن يعاني الفاعل, иза фаӀилс къахьегар ду, صفة, сифатехь. ФаӀилс сифатехь къахьегар ду, сифат дезар ду цунна. يحبها, и сифат деза а дезаш къахьоьгу цо. ويحصل له أصل فعلها, оцу сифатийн аслан фиӀлангара кхочуш хуьлуш иза. И цо къахьоьгуш долу хӀума дуй, и цунна дезаш долу хӀума дуй, оцу фиӀлан аслунгара кхочуш хуьлу. Масала, نحو: تشجع أحمد, Ахьмад майра хилла, храбрый хилла боху маьӀна ду, майра. ХӀинца хӀокху меттехь تشجع أحمد аьлчи, хӀокху фиӀлан чохь долу сифат майра хилар дарх дарий? Майралла йолуш хилар. И майралла йолуш долу хӀума дезаш ву-кх хӀара Ахьмад. Оцу тӀехь къахьоьгуш ву-кх, и шегахь хилийта гӀерташ ву-кх иза. Кхеташ дуй вай? ТӀаккха оцу Ахьмадан оцу фиӀлан чохь долуш долу сифат и хила а хуьлуш. То есть Ахьмадс лохуш ду-кх и цуьнан сифат. Цуьнан сифат дезаш ву иза. Кхеташ дуй вай? Ӏал تجملت زينب аьлчи, Зайнаб хаза хилла. Хаза хилла бохург хӀун ду? И хаза хиларгахьа къахьоьгуш ю иза. И хазалла дезаш, оцу фиӀлан, хӀинца хӀара Зайнаб фаӀил ву-кх, оцу фиӀл تجملت ю-кх вай, оцу تجملت бохуш йолу фиӀлан чохь долу сифат хӀун ду? Хаза хилар ду, дуй? Ва оцу хаза хиларна тӀехь къахьоьгуш ю иза. Кхеташ дуй вай? Я تجملت زينب аьлчи, Зайнаб кечъелла бохуш долу маьӀна хуьлу. Доцца аьлчи, تجملت زينب аьлча, Зайнаб ша хаза хила мегаш хьал ду иза. Я ца хила мега иза. Ну, и хазалла дезаш ю-кх, оцу фиӀлан чохь долу сифат дуй, и дезаш, оцу тӀехь къахьоьгуш ю-кх иза. Кхеташ дуй вай? И шегахь хилийта гӀерташ къахьегар боху маьӀна ду. Иза кхоалгӀа маьӀна дара шуна. ДиъолгӀаниг хӀун ду? Ат-таджаннуб. Таджаннуб бохург Ӏаддитар, гена валар бохуш долу маьӀна ду. هو أن يترك الفاعل, иза фаӀилс Ӏаддитар ду. Таджаннуб бохург фаӀилс Ӏаддитар ду, أصل الفعل, фиӀлан аслангахь долуш долу хӀума. ФиӀлан аслангахь долуш долу хӀума Ӏаддитар бохуш долу маьӀна ду. Хезина шуна? Нахьву хьовса хӀинца. تأثمت هند. ХӀинца хӀокху меттехь ХӀинд фаӀил ву-кх вай. А фиӀл تأثم ю. ХӀинца маьӀна муха ду? А تأثم бохучун исм къа дар-кх, дарий? Къа дар. А и къа, хьовсал, تأثمت هند аьлчи, أي تركت الإثم, ХӀиндс къа дар дитта боху маьӀна ду шуна. Къа латийна боху маьӀна дац шуна. تأثم бохучунгахьа чохь исм ма ду, къа дар дац къа. А цуьнан маьӀна муха хуьлуш ду хьовса, تفعلت бохуш йолу баб тӀехь, تفعل бохуш йолу баб тӀехь маьӀна муха хуьлу. تأثمت هند аьлча, вай хӀара ца Ӏамийнехьара, вайна хӀун меттар дара? ХӀиндс къа латийна, къа дина бохуш долу маьӀна меттар дара-кх вайн. А хӀокхахь долуш долу маьӀна муха ду? ХӀинца къа дина дац. ХӀинца вайна хӀинца къа латийна бохуш долу, метташ долу хӀума дац, и дац шуна бохуш долу маьӀна ду. Цо къа латийна дац шуна. Цо, наоборот, къа дина дац шуна. Цхьаверш цо къа дина бохуш, цо къа латийна бохуш бу, а تأثمت هند аьлчи, хӀинца къа дина дац, къадар дитта. И цуьнан маьӀна иштта аьлла а ду. И къа диш йолуша, цул тӀаьхьа къа латор Ӏаддитта боху маьӀна ду. ТӀаккха, в общем, хӀинца къа дина дац бохуш долу маьӀна ду шуна. Кхеташ дуй вай? ХӀа, иштта маьӀна хуьлу. Ну, къа латийна боху маьӀна дац-кх вайна, تأثمت аьлча. ХӀунда аьлчи, оцу фиӀлангахь долуш долу хӀума Ӏаддита дезаш ду-кх цо, и дина дац бохуш долу маьӀна хила дезаш ду-кх цо. То есть и хӀума Ӏаддитта бохуш долу маьӀна хила дезаш ду-кх цо. ПхоьалгӀаниг ат-тӀалаб ду шуна. ТӀалаб бохург хӀума лахар, требовать дар. هو أن يطلب الفاعل ما هو أصل الفعل. Иза, и тӀалаб бохуш дерг, фаӀилс лахар ду аслан фиӀлангахь долуш долу хӀума. نحو: تنجزته الوعد. Ас лехна цуьнгара чӀагӀо. Гой шуна, хӀара фаӀил ву, фаӀилс лохуш ду, фаӀилс хӀун лохуш ду? Оцу фиӀлан чохь долуш долу хӀума. А фиӀлан чохь долуш долу хӀума хӀун ду? Кхочушдар. Ас цуьнгара лехна, ас чӀагӀо кхочушъяр. То есть ас оцу мафӀул бихӀигара лохуш долу хӀума, оцу фиӀлан чохь долуш долу хӀума дуй, и ду-кх лохуш дерг. Иза и хӀума кхочушдар. طلبت منه إنجازه. Ас лехна цуьнгара и хӀума кхочушдар. ТӀалаба бохург ас прямой лехна боху маьӀна дац. ХӀинца تقرب أخوك مني аьлчи, хьан ваша суна герга хилла, герга хилар лехна цо, герга хила гӀиртина иза. И тӀалаб еш ву иза, и герга хила гӀерташ ву иза боху маьӀна ду. ХӀинца хӀара фаӀилс оцу фиӀлан аслангахь долуш долу хӀума ду-кх цо лохуш дерг. И герга хилла. أي طلب القرب ду-кх цо лехнарг, герга хилар лехна. ЯлхолгӀаниг ал-интисаб ю шуна. Интисаб бохург диллар, виллар, отношение цхьаьнга виллар боху маьӀна ду-кх. هو أن ينتصب الفاعل, иза фаӀил валар ду цхьанхьа, إلى ما هو من لفظ الفعل, фиӀлан лафзангахь долчунга. نحو: تعرب أحمد. Ахьмад Ӏарбошка арабизироваться дина цо. Ӏарбошка виллина иза. Ӏарбо хилла цунах. Церан гӀиллакх, церан Ӏадат, церан мотт, хьалат цунах хилла бохуш долу маьӀна ду. أي انتسب إلى العرب, и Ӏарбошка ваьлла боху иза.